Pathien hun ṭha tak la mi pek nawk a. Hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Hlan nasa takin a mi biek ta a. Reverend Thangngurin ei Pathienin a lawm chu ama hminga rinum tur hi nih a ti a. Hla bawkin tu a nei ngaithlak a, van ei tlung pha chun khawvela ama hminga ei tur hi ei lawmna hla a la ni ding a na. Van tlung kara min nghak hla ti rem emin kan hriet a. Tuta ṭum ei crusade hi i meeting conductor-na ti ang khan kei khom ka lungrila tak chu ka hawphur em em a, phurrik tam tak insunga le chairman tak ka nia, ka nuhmei khom hung inlang sien la awm hli hlin kan hriet ve a. Amiruokchu insung buoina tam tak tuok kan ni leiin iemani chang chu rawngbawl ti khom hi an tak chang a um a. Amiruokchu Isu hminga ei tur le ama hminga ei pen sukna hin van ei tlung phat le ei lawmna la sukfamkim ding dingin kan hriet a, lawmum kan ti a. Ram tina min ngaitu tira vawizan tieng hin a ṭha naw zawng khomin mi hang la pek naw sien la. Kum 1999-in kei khom rawngbawl dingin thuthlukna kan siem a. Kum 2000-in Prayer Mountain-a ei khom ka hang fe tung ve a, rawngbawlna camp-a Upa K. Lalthankhum hai a hman camp hai chun counsellor hai hnungzuiin ei um chang um sien la khom, Pathienin Krista Isu sipai ṭha tak angin rinum mi tuorpui rawh ti le sandamna lawng tuk dingin Noan lawng a tuk angin sandamna lawng tuk dingin Lalpan a mi ko a nih ti a. Kei khom ka insung maksana rawngbawl dinga kan pekna rawngbawlna ka thlawp hmasa tak vawizan tieng hin tuta ṭum crusade-a hin kan inthlawp a, lawmum kan ti a. Thuhma ei ti hi Pathien thu a ni naw chuong naw, thuhma ei zuk ti chu ei thupui ding tak, tuta hun bik dinga ei thupui ding tak ei zuk lut hma thu an lang hai kha a ni el a na. Tulai hin thuhma nei det dut hi a rem naw ti hlak a, tuta hi thuhma khom a ni chuong naw, Pathien thu ni el a nih ti kha ka zuk hril ni sien la. Vawizan khan unaupa Bikan lekhabu hmanin thuhma nei a, mihriem chun thuhma ei nei ding naw am a ti a. Ang deu khan thuhma kan nei ve a nih. Chutaka kan thlawppui hmasa tak chu ei hotu Timothy Laltulor hi rawngbawlna kawnga kan thlawppui hmasa tak a nih a. Ama rawngbawlna nasa takin Zo hai lai ni le, Paite hai lai ni le, ka zui a, rawngbawlna kawnga. Ka ta ding chun vaihan guru an ti angin, ka ta ding chun mi kei thleitu, rawngbawlna kawnga ka ta dinga lampui mi sat pektu, rinumna khom, retheina khom lo tuor thlang a, hmusitna khom, demna khom, hrilsietna khom ka lo tuor thlangpui. Ka ta dinga mi ṭhuoitu vawizan tieng hin rawng kan hang bawl thlang hi Pathien mi ṭhuoina a mak ka ti a, lawmum ka ti a, vawisun hun chen rawngbawl thlang thei kan la um hi. Ama khom ka hringnuna mi inzaum a la ni zing a nih ti hi ka lungrila an lang vawng vawng leiin ka la zuk hril a nih. Vawizan tieng hin ei subject damna kim Isu ti ni zing sien la khom, ei subject pel meta am ka ti ding hang hem met lang, ringtu hringnun ti tieng pang hi vawizan tieng hin hang hril lang nuom um kan ti a. Ka lungrila camp crusade-a haiin chu thu ka hril tam naw a, camp-a. Camp hi ni tak a na, counselling hi ni tak a na, kei ka lo fena thlangpui chu pulpit hi kan za bawk taluo lem a ni ding, zalen nawna tak hi ka nei hlak a. Ka lungrila chun vawizan tieng lectures te neiin hung suk ka ta, class system deu ka fe ding am a ni aw ka ti vang a. Ana chu crusade ei ni tlat leiin chu chu remchangin kan hriet naw a. Study ang deuin Sam number 73-na, a bu pumpui, a bung pumpui hi hang hril inla nuom um kan ti a. Hlawp ngaiin Bible thiemhai chun an mi ṭhe pek a. Chuongchun study ang deuin nei inla, a khaikhawmna dingin chang 28-na tiemin ngaithlakna nei ei tih. Tiem ta ngei ei tih. Kei a ta ding chun Pathien hnai a ṭha a nih. Lalpa Pathien chu kan humhimna dingin ka hmang a. I sinthaw po po thu ka hril theina dingin Lalpan a thu thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu, vawizan tieng hun ṭha le hun lawmum i mi pek nawk leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che. Nangma ringtuhai kan va vang nei de aw. Kan phurrik le kan lungngaina a zuol po le lungngaina hmuna Lalpa i hmel i min hmutir a, lawmna le beiseina i min neitir a. Lawmna le beiseina hring leiin kan mitthli a sur hlak a. U tieng panga chun lungsiet um kan nina hmun hi dang po po neka i hlutna le i ropuina kan hmuna hmuna inchangtir hlak leiin lawmthu kan hril che. Vawizan tieng hin Lalpa kan ringtu hringnuna harsatna tuor lo chu kan um ka ring nawh. Khawvela in iemani chang chu a thlawn nalin i hnung hi kan zui am a ni kan ti chang a um hlak. Khawvela beisei ding kan nei tak naw hnung khawmin Krista chatuon beiseina i mi la neitirhai kan ni ti vawizan tieng min hriettir thar dingin kan ngen che. Hrilna kawnga nangin mi ṭhangpui la. I thuin a kawk naw hril fu thei pangpal khawm kan nih. Chuong laka chun nangin mi veng la, i thuin a kawk tak hril fu zingin keini tieng panga malsawmna Lalpa intlungtir dingin kan ngen che. Ropuina le chawimawina i ta ni sien. Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Zan tieng safa tho ding ei ni a. Ei ṭin vat chun bu fa awl taluo ngei ta nakie le zana bu ṭhing zawng nawk ei ta, bu thlak lem ding a ngai inla. Chuleiin chun a sawt taluo ti kha um naw sien la. A inlusuhai khawm kha ṭha tho. Pu tieng panga inburbur nekin biekina inlusu kha chu la ṭha tho a ngai inla. Kan veng RPC-a khi chanchin an hau ve a. Pa pakhat hi inlusu ngat ngat a, a inlusu ngar, nupui ruolin an hal nih. Nang hi biekina hin i inlusu ngar an tiin chu. Ama chun, i mi inhril ka inlusu naw le te, biek meng ni loa biekin a ni te, a ti ni. Kha lei khan biekin a na, in in a nel. Kha lei khan a inhai khawm kha ei mang a sia, ei khek dawk naw phawt chun a ṭha ngai ta. Amiruokchu biekina inlusu hi papui ruol ei ni bawk a, inhnar awl tak a nih. Kha lei khan ei fimkhur ding nuom um kan ti a. Sam 73-na hi a chang 1-na en khan Asap inpakna hla a ti a. Asap hi chanchin suina pakhatna, First Chronicles bung 6-na, chanchin suina bung 6, chang 31-na ei en chun, Davidin temple-a hla a rawngbawltu ding biek, Mi pathum a thlanghai laia a pathumna kha a nih a. Ama hi chief musician an ti a. Music remthiem, music remthiemhai laia hotua um a nih. An le hi Sam 73-na hi Babulona sal intanghai, sal intang hun sunga ziek a nih an ti nawk bawk si a. Hi va Lal Davidin a thlang laia Asap kha iengtin am ni thei ta, a kar hla bek bek a nih. Chuleiin chun Bible thiem ṭhenkhat chun hin an hril a. Asap inrawina hnuoia, a inchuktirna hnuoia, Pathien biekina rawng hung bawl peihai kha thlarau rama Asap nauhai tiin an hung ko a. Kha Asap inrawina hnuoia biekina rawngbawltu, hlaa rawngbawltu poimaw tak, kha laia mi kha, kha inthla sawng peia mi kha ning a tih an ti a. Chun a dawt nawka chun Asap hi Lal David ang deuin seer ei ti am, hmu theitu, tienlaia ei ti, hmu theitu, hril lawk theitu, Pathien Thlarauva inthoka hun la hung um ding hmu theitu a ni ve leiin a lo thlir lawk ning a tih ti khawmin an hril bawk a. A ieng po khawm ni sien la, Asap hin, hi lai Bible changa hin, Babulon sala Israel nauhai an intang hun laia a ziek ni hi pawm dan thlangpui chu a ni tak a nih. Chang khatna hin ṭhe khatin a hung ṭhe a nih. Israelhai chu sala an intang a, lungngai le beidawng takin an um a. Amiruokchu Israelhai chu lungngaina le beidawngna hnuoia sala ṭhuoiin um zing hai sien la khawm, chang khatna hin Pathien inpakna a hung hril a, Pathien ṭhatna a hung hril a nih. Israelhai chunga chun a lo ṭha ngei a, lungrila inthienghai chunga chun, sungrila inthienga, lawmna neia, Lalpa le inzawmna neihai Israelhai chunga chun Lalpa chu a ṭha a nih. Sala intang hai sien la khawm, hi taka hung tina san chu, sala intang zing ni hai sien la khawm, sala an intang sawng naw ding a ni a, Lalpain an ta dingin thutiem a nei pek a nih. Babulon sala inthok chun la ṭhuoi suok nawk a ta, an thlatuhai kuoma ram a pek chu inhlutir nawk a ta, David lalṭhungpha khawm chu tung ding nawk a ta, hnam popo chunga hnam chunghnung tak, sovereignty ei ti, hnam ropui tak nina, mi tin chunga roreltu nina, super power vawisuna America-in a nei angin, Lal David hun laia Israelin an nei kha nei nawk an ta, chu an lalṭhungpha chu tawpin tai nei ta lo dingin Lalpain Israel hi a la tung ding nawk ding a nih ti thutiem Lalpain an kuoma thu a thlung tlat a. Chu thuthlung neitu an ni leiin an lawm em em a nih. Chuleiin chun Lalpa chun vawisunin rinumna le lungngaina hnuoia um inla khawm, Lalpa chu a lo va ṭha de, Israelhai chunga chun ngil a va nei de, ei ta dingin thutiem a nei a nih, thutiem a mi maksan pek a nih, thuthlung a mi neipui a nih, chu thuthlung neituhai ei ni a nih, chu thuthlung neitua Lalpan a mi siem chu a va ropui de. Chuleiin chun Israel chunga chun Lalpa chu a ṭha a nih. Chang khatna hin a hung ti a nih. Amiruokchu chang hnina le chang 12-na hin a buoi tlat el Asap hi. Buoina menin a buoi ta nawh. Vawisunin a Bible le a story ang zawngin hril vawng lovin, Eini tieng panga iem a mi inchuktir a? Vawisuna ringtu kohran, ringna kal ei chawi mekna kawnga hin, nang le keia ta dingin iem inchuktir a nei a, iem mi hril hriet nuom a la nei a, hi Bible chang hin ti hi vawisun hin hril sa pei inla nuom um ka ti. Ei chengna khawvel hang en ta ro le. Kum hlun ram a ni nawh. Khawvel rinumna ram a nih. Lungngaina le beidongna ram a nih, tiin hla damin ei sak hlak a nih. Isu Krista in thuthlung a mi nei ta. Bethlehem le Calvary Isu Krista, Lalpa in nang le kei ta dingin thuthlung a mi siem pek a nih. A naupa Isu Krista chu nau dingin a mi thlang a. Nau naran khawm ni lo, nau tak nina, ro hlutu nina. A naupa Isu Krista chun Lalpan a mi pe, Lalpan a mi hlan a. Vawisun hin khawvela incheng zing dei inla khawm, Pathien Lal nauhai ei ni a. Van ropuina changtu ding le van Jerusalem thar changtu ding, hnuoia kum sang lalrama Krista le rorel tlang dingin, Kolosa bung 3-na chun Lalpan nang le kei ta dingin Krista thu a mi thlung pek a. Chu chau el khawm chu ni lovin Thupuong suo tieng pang dam ei en lem chun, Jerusalem thar, khaw thienghlim, lunghlu le rangkachaka cheimawi, hmun inhawi le hmun ṭha, Lalpa Isu Krista zarin chuonghai po po chu changtu dingin Bethlehem le Calvary-a Lalpa in a thlang ta che a, thuthlung nang an kawltir ta che a nih. Sandamna chang tahai chu thuthlung kawltuhai ei nih. Chu beiseina neiin vawisun hin ringna in kal ei chawi a nih. Beiseina nei lovin ringtuhaiin kal ei pen nawh. Ringtu i ni leia i beiseina chu hnuoi ram a ni naw a, hnuoi ram khela, hi hringnun khela hun la hung tlung ding le thil la hung um dinghaia beiseina neiin Krista Isua ringna in kal ei chawi a nih. Chuleiin chun khawvela hin sawt naw te iemani chang chu biekin a damin ei lam a, ei lungril hi lawmna in a sip hlak, harsatna le lungngaina kara lawm takin Isu Krista thuthlung ropui tak neituhai ei ni leiin Lalpa ei lawmna chu siem tharna um nawk hlak a nih. Amiruokchu unau dittak el hai, crusade dam ei hang zo a, camp dam ei hang zo a, mani hma zawn senga kal ei hang pen thar nawk hlak a, fak ei hang zawng hin chu ei mimal nun hi a buoi nawk hlak a nih. A sap khawm hin a hang en chu a buoi a nih. Israelhai chunga chun Lalpa chu a ṭha ngei a, Lalpa chu a lo ṭha a nih ang ti zet zet a. Nisienlakhawm kei chun chu ka sir pel vang vang a, ka ke penhai an tleu vang vang a nih. Mi rilohai an vang nei zie ka hmuin, mi unghai chu kan hnar a, an thi lai chun tuorna hrim an nei naw a, an hratna chu a det lem hman hman a, mi dang anga rinumin an um naw a, mi dang sawisakin an um bawk nawh. Chuleiin chapona chun khaidit angin an ring a zem a, nunsietna chu silfen angin a tuom a, thau leiin an mit a pawng a, lungrila duthusam neka nasa an nei a, an innuisan a, suol takin nêksawrna thu an hril a, chapo takin an ṭawng hlak. An bau chu vana hai khin an sie a, an lei chun hnuoi a fang thleng hlak. Chuleiin a mihai chu chutaka chun an kir nawk a, tuinoa sip chu anni dawn fai retin a um a. Pathienin iengtin am hring a ta, a chungnung tak chun hrina a nei ding am a nih an ti a. En ta, hienghai mi rilohai an ni hi, inhawitir taka umin an hausa deu deu hlak. A thlawn elin a nih ka lungril ka sukfai a, ka kuthai dem kai lona ka sawp chu. Asap hi a va buoi nasa lawm lawm de. Israelhai chun Lalpa laka chun thil lo suksuolhai sienla khawm, an lungril takin Lalpa chu an la hriet a. An lungril takin Lalpa chun beiseina an la nei. Lalpain anni kuoma khawm chun thuthlung chu a nei. A takin la thlung naw de sienlakhawm a la thlung ngei ding a nih. Pathien thuthlung a ni tlat leiin ti chu an hriet. Nisienlakhawm misuolhaiin an chunga ro an rel tlat a tih. Israelhai an buoi a nih. Asapin a hriet thiem naw. Mi rilohai an vangnei zie hmu a, an hamṭhatna hmu. Pathien hnam thlang ni sihai kha neksawrin an um a. An thlatu Abraham inthokin, Ur khuo inthokin Lalpan a ko suok a. Kanaan ram po po an fang suoktir a. I thlahai kuoma ka pek ding a nih tiin thutiem a nei a. Lalpain an kara thuthlung dingin ser an tantir a. Mosie fe thlengin Aigupta rama inthokin ṭhuoi suokin an um a. Kanaan rama an thlun ta a. Chu hnung khawm chun harsatna le lungngaina chun Israel nauhai chu a tlansan bik chuong nawh. An sira hnam Midian mihai damin, hnam dang danghai damin an suknawmna a. Tuta ṭum lemin chu Babulon sala an intang a. An rama thil ṭhahai an lak pek a. An chunga chun ro an rel a. Sin inrim takin an inthawtir bawk a. Sam zieka lem chun sala intanghai chun Zion hla mi sak pek ro tiin el tamin an hang insaktir hlak a nih. Iengtin am mi ramahai chun Zion hla sak thei kan ta? Aw Jerusalem, aw Jerusalem, ka hriet zing naw che chun ka lei hi ka danga inkawp tlat raw se. Ka theinghil che chun ka kut changtiengin a thil thiem chu theinghil raw se. Lalpa umpuina ngai ngawi ngawi a. Lalpain an kuoma thu a thlung a nih ti hre a. Chuonga Pathien koa an um zing lai khawm chun, an chunga chun mi rilohaiin nun an rawng a. Mi rilohai thuhnuoia chun an um a. Mi rilohai chun chapo takin ro an rel pek a. Khawvela thil ṭha le thil ditumhai po po chu mi ṭhahaiin chang phak loin mi rilohai chun an nei fai vawng a. Rorelna khawla chun an inṭhung a. Ro indik takin an rel nuom naw a. Mi rethei, hmeithaihai chu an neksawr a. An hausakna chu mi retheihai hmusitna an hmang nawk a. Asap hi a buoi a nih. Chuleiin chun Asapin a thukharna chun chang 12-na hi hlapui thukharna chun iengtin am a ti? A thlawn el a ni maw ka lungril ka sukthieng chu? A thlawn el a ni maw Lalpa ta dinga ringuma ka um hi? A thlawn el a ni maw ringum nawna, indik nawna chel lova, indik taka ka um hi? A thlawn el a ni maw Lalpa ka biek hi? A ti rum rum a nih. Vawisun hin unau dittak el hai, ka zuk hrilna san chu, ei ram Kristien nun khawm hi ka ngen a, ka mimal ngei khawmin ka tuok fuk chang chu a tam hlak a nih. Keima chau ni loin, mimal ṭhen tam takin, a thlawn ela Pathien rawngbawl am ka ni awm, a thlawn ela Pathien hnungzui am ka ni awm, inti vawng vawng khawpa, khawvel tukvera thlak dak leia, ringtu nun buoi hi a va tam de. Vawisun khawmin nang le kei khawm ei buoi chang chu um ka ring. A mak a ni aw. Sui tak tak ding ni inla chu chang 2-na le chang 12 inkar khawm hi sui khawp chu um. Vawisun hin sawt ta luong a ti ti ruok chu kan la. Ei society khawm en vang vang rawh. Hausakna po po hi an ṭha naw vawng a ni nawh. Indik taka hausakna chu Lalpa ta dingin a hlu a nih. Ka zuk ti chu en rawh, ei khawlai khawmin a hui hui am ei ti ding, mi ri lo lo hi a champion chu an ni ta. Hiel an le, Pastor Lalrohlun a ti kha te. Bileng fanga a lum le. Kei khawm ka tuok ngun el. A lum le tui dunga. Launch receipt le Lawn sa chu hin a eng thaw ding, eng thaw khawmin lai an hning dar dar thei in chu. A mi tet a ni chu, bu her khawl engine kha ni leiin. Lampui, Tuiruong a eng tawl tunga a lum le, lam sira va kam a to, hu, an ang ta niang kuia. A tina man, ama lem kha chu. Ei Pastor Lalrohlu kha a sa ṭha ṭeng ṭawng bawk a, ṭan a ṭha bawk a, hang ben, pen khawma hang pen thlu kal thei ding hai ti ni kha ama lem chu. Ka dem thu naw, ka dem a in ngai ni chun ka dem a nel. Cigarette khawm pak lo hai dam dam biri in lo pak a. An hani dum ṭain, an ha khawm chu holiday a sipel tieng deu a nih. Tuidung kuva an lo fak a, biri an ang pak a, khawlai fe ding a na nang kha. An lo ti, hazat chu me. Sipai te a ṭhang naw hai sina, ei ruol ding khawma ei zuk pawl pei bek bek naw ding ti ang deu hai khan mi zuk khik kul chu. In rengin lo ngan thawk khan hung suok ro an ti khawm ei fe dut dut chu ngai a nih. Vawisunin pulpit-a ei hung ngir a, awm fuin in mi ngai a chu. Iemani chang chu thangthlawm um tak tak ei tuok chang um a nih. Tuta Zinam ral kan vil kan va fang lem kha chu, aw, ka lungril le na thar a nih. Keini rawngbawltuhai khan hlapuiin kan nei a, Pastor Ngamlalchawlin, ka tlung pha chun, ka tlung pha chun, ka chatuonin ka tlung pha chun, ngai ta naw ning, ka khuolzinna hnuoi ṭawng se phur, ngai ta naw ning ti. A chang tawp tak a ning tin am a ti. In lalna te lem rama in an lal tak rawm an insawn a ti ang deu hin. An lal a, a khawlo lo kui an lal an ta nel a nih. Ei sawrkar office-a khawm en rawh. Indikna um ta lo. An dik naw naw a phing bel a. Society-a ei ngaisanghai khawm en rawh. A hlep hrat hrat bikin a khawm chanvo ṭha ei chang ta. Vawisunin tu khawm ka care bek bek sung le. An hlep rukna pawisa in ang ting ka ti. Hmeithai le farahai chanvo la pek a, mani ṭang hmasiel a, mani phing belna dinga, mi retheihai chanvo la pek a, phing sukkhawphaiin, an hlep rukna phingin bel taluo leia, necktie thazata awr thei nawhai kha ei lo ngaisang an na. Inkhawmpui ni khu vela 20, 30 an ang tim a. Ama, ama, ama thaw ṭha ei ti nawk a. A mi rilohaiin ro an rel a. A rethei le a pasiehai chu nek sawr nei um a. Mi hriet fuk phak lo le mi nuisawi nei um zo tak. Aw Lalpa, ringtu ka ni leiin anni angin ka um ve thei naw a. Hieng hi chu ka thaw ve thei a nawm. A na chu ka sandamtu, a mi neitu Lalpain thaw ve phal si nawh. Aw, ka hieng hai ka thaw ve thei chu nia. Ka thaw ve naw, Isu ringtu ka ni leiin. Amiruokchu mi suolhaiin ro an rel lem si a va mak de. Ei nun hi a buoi chang chu um a nih. Kan venga pa vanglai pakhatin hin a hril a. John, zu ei dawn lai khan bufai man ei buoi naw a. Ei hung ṭha dek dek a, inhlawna ding khawm um ta lo. Zu ei dawn lai khan chu zui kawthlawk ding an tam a ti chu. Khel an le, zu ei dawn khan chu pawisak bek bek ei nei naw tina a na. 200, 300, 400, 500, sum awlsam taka zuk hmuna ding zui ding khawm an tam ni naw ni. Amiruokchu sandamna ei hang chang tak hnung khan chu, annihai hnung hang zui a, khang ang thil leiin kei pawl zing kha rem tak naw leiin, ei lungril ei sukthienghlim a, Isu Krista ringtu ei nina leiin, amiruokchu a ring nawtu tu hi a hausa lem a, a thuneitu lem ang a, a roreltu lem ang a, an hung ṭhang chang ei hmuin lungril a buoi hlak a nih. Ei ringtu nun hi an hning hlak a nih. Chu chau el chun leng en ro. An thi ni khawm chun lungngaina hrim an nei nawh. Ringtu ṭha tak daikil kara lo um ve mei mei a thi ni hin raltu an inkhat phar el a nih. Sui hman ro nuhai. Amiruokchu mi hausa tak, mi dukdak rak lo, chapo deu bawk, nunrawng deu bawk, amiruokchu hausa deu hlek, mi thilthaw thei deu hlek, sawrkara nina ṭha deu neihai chu, ieng angin suol hai sienla khawm, an thi ni hin chu, inpak theina po po an inpak a, raltu khawm an tam hlak. Chuleiin chun khawvela hin nun a buoi a nih. Asap khawmin chuong chu a hang enin a buoi a nih. Thlaksamna hrim an nei nawh, en ro, vawisun hin en ta. Mi retheihai ei dam nawin sawrkara hmu kirna dingin i claim thei a. I thaw thei nawh. Amiruokchu mi hausa deu, mi lien deuhai chu, lak 10 senghai sienla khawm, sawrkara an sum seng hmu kir nawk dan ding lampui an hriet nawk pei. Chuleiin chun Lalpa ringtu nina lei hin, tuorna ding tam tak chu um veng a tih. Asap khawm hi hang en a, khawvel mihai le hang intekhi a. Aw khawvel mihai, Lalpa uksak de lova, nuom dan dan anga, nuom dan dana hringnun hmang. Vawisuna ding chun biekin khawm kai lo, ṭawngṭai khawm ṭawngṭai ngai lo. Nun inhawi ti, nun inhawi ti, nun chen, nuom dan dana um khawma, society-in an inza tlat, biekin kai chuong si lo, ṭawngṭai chuong si lohai, ei hmu changin, ei dam lai nia hin, pahai, a ṭhen tam tak chu ei inhning a nih. A thlawn elin ni maw ka lungril ka suk thei. Isu ringtu ka nina hin iem ṭangkaina um chuong a? Khawvela hin iem a hlawkna ka hmu chuong a? Isu nei nawtuhai insung khawsakna khawm an ngir, an dingchang lem hman hman si a. Khawvela um ka ni ve tho a, khaw hem kei khawm. A mawi naw chin bek bek a ni lo, awm tawk ve china chun hang thaw veng ka ti aw. Lungril ei put chang chu um a nih. Khawvela um ei ni leiin khawvel thil hi inhnar naw thei a ni nawh. Ka khawvel mihriem po po a thi fai vawng ta ti hi chu, Isua chu a thi a, eini a la hring kar a nih. Isu Krista a lo thipui tak leiin ni tina dova sukhlum ve dinga thupek chu ei nih. Eini ei inhnarna dam a hung um a. Aw khawvel mihai chu inhnarna lungril inthuk tak ei hung nei a. Iemani chang chu anni anga hang um a. Ieng ni khuo vela amani hang insukphu ṭha ni ve deu a. Iengtik ni khuo amani chun mihai inza le mihai ngaisang hang ni chu ei nuom chang a um ve a. Harsatna le lungngaina inthoka hang sukdawk ei nuom ve chang chu um hlak. Annihai chu chuong ang harsatna reng reng chu nei lova nun khuo an pham ei hmu si a. Chuleiin chun ei nun a buoi hlak a nih. Vawisun khawm ei ringtu nuna ei society-a a va buoi nasa lawm lawm de. Ei society sui vang vang ro hi nun ei va buoi nasa de. Nupui ṭhen tam tak lem chu khawvel thil inhnar tak lut leia, Lalpa ti naw zawng le Lalpa ṭha ti naw, Lalpa ti naw zawng le Lalpa ti zawng khawm thlir hran thei ta lo. Khawvela mi hausa, khawvela building in ṭha, khawvela motor ṭha, chuonghai chu dit leia, dit naw ding ka tina ni naw. Chuonghai nei theina dinga lampui kawi tan hraw hi Lalpan a phal nawh. Amiruokchu inringum tak le indik taka ei nei a ni chun Lalpa ropuina ding a ni ve thung a nih. Chuong anghai chu inhnarna lungril inthuk tak ei neina leia, Asap anga Lalpa kuoma thluk lutna chang hre lova, chuong ang nei theina dinga mani hmazawna thei tawpa kal chawia, ei kohrana, ei khawtlanga insung buoi hi a va tam char char de aw, khel lo chu. Counsellor ka ni ve leiin, rawngbawltu ka ni ve leiin, chuonghai khanghai chu ka ti nawh. Motor ṭha, in ṭha, mihai anga um nuom ve taluo leia, sum zawng nasa tak lut leia, mi'n an hrilna phawt bawl leia, suma intang, ei kohranhaiin an va rapthlak de. Hienghai leiin a ni naw maw, kohran nuhai khawm ei hlim ding ang ei hlim thei nawna chu. Ei sandamna Pathiena khawm ei lawm ding anga ei lawm thei nawna chu. Ka dem naw cheu. Asap khawm a buoi a nih. Nisienlakhawm chang 16-na, chang 13-na inthoka chang 16-na ei hang en a, Asap hi a va ṭha de aw khai. Chuong anga lungngaina le beidongna intuom ve sienlakhawm, khawvel tieng thila tlu lut el lova, Lalpa kuoma tluk lutna chang a hrietna hi a vangneina chu a nih. Pahai, nuhai, ei hringnuna buoina tuok chang khawmin, vawisunin Lalpa kuoma tluk lutna chang hre ngei ei tiu khai. Nu le pahai vawng ei nia fe khawm hi, ṭhalaihai neka lungngaina le phurrik phur tam bikhai chu ei nih. Khel lova chu, Christmas ei hmang zo a, kum thar lawm a na. Christmas-a ei voi khat inkhawng dere zo hnung, January thla ei nauhai ei admit nawk a ti ro. Annaw pahai, tulai hlak school hai hlak hin, bat hlak phal mumal ta lo hai, lekhabu hlui ring mei mei hlak phal ta bawk lo hai. Demand an hung thaw a, eini tieng mi care ta der lovin, a ru no no chhuak a tina khawvel an ta. Ei nauhai admission ding an hung ti, ei nauhai hi inṭhang naw ro ti chi hlak ni lo. An form hlui la ṭha em em an lo insing nawk a. Bawi, tukum chu ei harsa deu a, lo inṭhang dal ro hang ti chi hlak ni lo. An form an, ka naupa khawm a hnu vai rama, ka form hlui a la ṭha taluo pa, ka ring thei ding a ni ta. Pahni zet a ni ti a. Hlak chu, hlak chu kan ring nekin a lo inṭhang. A ke mit chung khawm an ta nawh. A ke ri ngaina hmawr a lo um dei ta. School fe dan um lo. Chawp le chilin phone-in, Vanlalsiem, ka lo request. Siem, Lalrohlu a form hlui ring ding kan ti kha an sing taluo a, school-a bun thei an ta nawh. Emergency-in lo ṭhui pek hram el rawh, U Darthangmawi hai hung ding kha ka la ti ni chu. Ka zuk tina san chu ieng dang a ni nawh. Nitina fak fawm zawng, sinthaw mihai chun en unla, indik naw tak le nun khawlo taka hmanghaiin an bau sen heu huin, beidong hmel khawm put der lova ei beidong lai an um ei hmu changin, e, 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 hang ti chu a pa ei lungril an lang chang chu um hlak a nih. Chuleiin chun papui tam tak khawm hi, Tuiṭhaphaia papui tam tak khawm hi, khawvelin a mi len hmang nawk, khawvel thilin a mi len hmang nawk ei va tam de. Vawisun hin unau dittakhai, chuong ang harsatna hmuna chun, khawvel tieng enin khawvel tienga tlu lut el naw la, Lalpa Asap ang hin tlu lut rawh. Asap hi Lalpa kuom tienga tlu lut a ni chu. Hieng hin a hung ti ta a. Asapin hin a hung ti a. An tawpna ding ka ngaituo hma khan chu, Pathien hmun inthieng ka lut a, an tawpna ding ka ngaituo hma chun, khanghai po po kha ka buoina a nih. An tawpna ding ka suongtuo hma chun khanghai lei khan ka lungril a chau a nih, a hung tina a nih. Nisienlakhawm tuhin Lalpa kuoma ka lut a, an tawpna ding ka hang hriet chun, anni chu hmun innal takhaia ei sie ngei a, sietnahai ei pei thlak hlak, iengtizie mit kap kar chauha rem el am an ni aw, thil rapthlak takhaia bohmang deiin an um ta a ni hi. Mi'n meng hnunga mang a ngainep angin Lalpa, anni chu i ngainep ding a nih. Vawisun hin unau dittakhai, hi Sam ziektu ka hang tiem hin maw, ka khawvel thilin hnarna a hung lang chang um sienlakhawm, hi Sam 73-na hi ka tiem pha chun, chang 16-na ka hang lut, chang 17-na tieng ka hang lut pha chun, khawvela thilin hnarna iemani chang chu hang nei ve lang, hang chang ve lang aw tia lungrila inhnar ngawi ngawi a, Lalpa Pathien thu ngaituo neka ka lungril hlu lantuhai, hi Sam lekhabu hi ka tiem pha chun Lalpain a mi lak hmang pek hlak a nih. Vawisunin nang khawm ngaituo hman rawh le. Lalpa, anni chu meng nunga min manga ngainep angin nang chu i ngainep ding a ni si a. En vang vang rawh, vawisunin hi hi chi niin an sui thei a nih. Taksa rama khawm an sui thei a, hun la hung, tuta present le hun la hung um ding khawm a kawk sa a nih. Naupang ka nia chu thil ka sui ve nek nek hlak a. Mi rilo tak, Pathien thu khawm pawisa der lova, nunrawng taka hringnun hmanga, mi rethei le mi farahai nek sawra, sir de a, an chanvo lak pek a, an chunga indik naw taka roreltuhai hi a ṭantir chun thlung pur angin inlang hai sien la khawm, ṭhangkhat a hung liem zet chun harsatna tuok lo hi chu an vang khawp el. Vawisunin hril ding ni lang hril ding ka hriet rawn. Amiruokchu chuonghai chu hril naw ka tih. Chu chau el khawm chun naw, hi taka hung ti hi, meng nunga min manga ngainepin Lalpa, nang chu i ngainep ding a ni si a. Bohmangna, an bohmang dei a, an bohmang a ti hi, bohmangna naran ni lovin, anni hriet zingna khawm chu um ta nawh. Anni hriet zingna khawm chu um ta naw a. Kumkhuoa dingin anni chu sukbohmang an ni ta. Kumkhuoa dingin anni hriet zingna chu um ta nawh. Bible-in a ti hi a va ropui de. Vawisunin unau dit tak el hai, hi lai thu tak khawm hi sermon pakhat khawp chu a thlingin ka hriet a nih. Ṭhalai laia dingin a ṭha zuolin ka hriet. Tulai khawvela lem chu mi inlar hmingthang ei nuom a nih. Mi hriet ei nuom bek bek. Ei Facebook, ei WhatsApp, ei hang en khawm hi aw. Hei ha, mi tuhai amani do le thla inlak kup le ei status-a. Iemani do ei fe le status-a. Nal le mawi ei nuom, mi mi hriet ei nuom, hmingthang ei nuom. En ro, hi taka hin a ti chu, khawvela ram roreltuhai, khawvela mi lienhai, indik naw tak le ringum naw taka sinthawhai, vawisuna ei context-a dingin, vawisuna pop star, maktaduoi tel, a billion tel, an YouTube-a viewers neituhai, hla lenglawng saka, saruok vang vanga lama, viewers neituhai, vawisuna mi'n an mi ngaisanghai popohai, Lalpain meng hnunga manga ngainep angin Lalpan anni chu la ngainep a tih. Amiruokchu vawisuna Isu Krista ringtu, Isu Krista ke bula um zinga, ama ringna leia, mani phak tawka, harsatna le lungngaina hmuna khawm ni sienla, Lal Isu zui ṭawk ṭawktuhai, vantirko, hmun sing ruka, hmun sing tam tak, tiem seng nawhai laia, Lalpan la chawimawi ve thung a tih. Khawvela vawisuna viewers billion tel neihai, chatuon meidila pei ni tang an ta, chatuon rama an sak hming khawm hriet ni ta naw ni. Chuong chen chu hi Bible-in a kawk a nih. Anni chu bohmangna hmuna chun la feng an tih. Anni hriet zingna chu um nawk ta naw ni. Tho dawk nawk ta naw ni hai. Anni chu sukbohmangin an la um ding a nih. Amiruokchu aw, vawisun hin ka ngaituo hlak a nih. Ei society-a khawm kuoin maw Isu Krista ringtuhai kuo ei hlu naw deu deu. Vawisuna Inrinnia biekina fe khawmhai khawm kuo a thabo ruol fe khawm an mi ti el thei nu ṭhenin. An inhawr khawm a mi ti rawi naw ni ham a ṭhen chun. Khawvel thil taka chu ei var bek bek le. Khawvel ngaia. Pathling in le lai kuoin ei va thaw. Me pawk i duan i. Belpui sa i chak a hung i ni. An chuong naw. Vawisunin iem an le ei thaw. Khawvel mihaiin an hmu lo ei hmu a. Isu Krista mi sandamna chanchin ṭha inhriettirna Thlarauva dawngtuhai ei ni leiin, Lalpa dit zawngin aw, ka damlai hringnun hi iengtin am hmang thei ka ta, ringna kal ka chawina kawnga kal khat beka step thar ka lak theina dinga Pathienin a mi biekna hmun a ni tak duoin, Thlarau malsawmna ka dawng thei tak duoin, Lalpa le kan inkara inlaichina siem ṭha ta um nawk zuol thei tak duoin, Lalpa pawlna beiseiin vawisunin ei fe khawm hlak a nih. A fe khawmhai iemani chang chu maw mihai mit hnar ei ni nawh. Amiruokchu unau dittakhai, Sam ziektuin a ti ṭha ka va ti de aw. Isu Krista ringtu a nina leia sansuokna, chuong ang rinumna le an hnarna popo inthoka Lalpain a la sansuok ding thu a hung hril. Chang 17-na inthoka chang 22-na a hung hril chun, iengtin am a ti a, kei chu aw mi mawl el ka nih, ramsa ang el chau ka nih. Mi mawl el ka nih, ramsa ang chau ka nih, nisienlakhawm Lalpa, kei chu i kuoma chun ka um zing a, ropuina khin mi la lawm i lut i tih, i kut changtiengin mi chel i ta, ropuina chun mi lawm lut i tih. Sam ziektu bawk chun iengtin am a ti a, Lalpa, nang chun mi umpui la, i thuhai chu zawm dingin mi ṭhangpui la, i thu zawmna chu khawvela mi varhai popo chunga varna ni si a, Bible-in a ti angin. Aw, kei chu mi mawl el ni lang khawm, i kuoma chun ka um zing a nih, i kuoma ka um zing leiin ropuina khin i mi la lawm lut ding a nih, a ti a nih. Vawisunin unau dittakhai, mihaiin mi uksak naw hai sienlakhawm, miin mi hre fu naw hai sienlakhawm, mani phak tawka, mani tlin tawka, Lalpa kuoma uma Pathien thu zawma Pathien kut chel zing hi hlimna le lawmna el chau a ni naw, ropuina rama ei lutna dinga lampui a nih ti hi vawisunin hre thar nawk zuol ei tiu khai. Sam ziektuin a ti, a hang hriet chieng zet chu maw, ṭha ka hang ti em em chu, nangin i remruotnain mi ṭhuoi ta, chu hnunga chun ropuina khin mi lawm i tih. En ro, khawvel thil popo, hausakna, ropuina, thuneina, inlalna, khanghai popo kha an hnar thu a hril zek tak hnunga, hi taka iengtin am a hung ti a, chuonghai popo chu Lalpa ṭhang naw chun an la bohmang ding a nih. Anni hriet zingna khawm hi a la bo ding a nih. Khawvela in um naw ni hai. Lalpa chun bohmang, suk bohmang a ta. Zawng zawnghai sienlakhawm hmu ding um nawk ta loin Lalpan a suk bohmang ding a nih ti a hang hriet chieng zet hnung chun iengtin am a ti. Vana khin nang naw tu am ka nei a, hnuoia khawmin nang naw chu ka dittu khawm an um nawh. Miin Lalpa a hriet chieng tak tak pha chun, khawvel hausakna le ropuina le thuneina le inlalna le inthleng ding hin Isu hi pam an ti ta lo a. Hausakna le ropuina le thuneina nekin Lal Isu ka thlang lem che. George Beverly Shea chun iengtin am a ti, Isu nei ka nuom lem, ram lien taka lal taka ṭhung nekin, Isu nei ka nuom lem, khawvel po nekin, an tina san chu ieng dang a ni nawh. Khawvel chu a la bohmang ding a nih. Isu Krista nei le Isu Krista kuoma um zingna chu chatuona ropuina a nih ti an hriet leiin khawvel le Isu inthleng dingin an phal ngai nawh. Isu hi an chel det hlak hlak a nih. Asap khawmin a va hriet chieng lawm lawm de. A hang hriet chieng hnung zet chun khawvela a ṭan tira an hnarhai po po nek khan, vana khin nang naw tu am ka nei a, hnuoia khawmin nang naw chu ka dittu khawm an um nawh a ti ni chu. Vawisunin Isu le building ei nei chun a ṭha. Isu le car ei nei chun a ṭha. Amiruokchu Isu ṭhang lova thil nei chu ka nuom ta nawh a ti ni chu Asap hin. Isu ṭhang lova nei nekin Isu le rethei taka um a, ramsa ang chauha um a, mi mawl le mi nuisaw ni a, Isu le um hmun kha chu a thlang lem a nih. Isu le naw chun thil reng rengin hlutna um naw ni ti a hriet a nih. Chuleiin chun a tawpna taka chun iengtin am a ti a, ngai ta, nangma hlata umhai chu an bohmang ding a ni si a. A uiresantu taphawthai che chu i suk bohmang ta a. Lalpa hlata um a, Lalpa uiresantuhai Lalpan a la sukbohmang ding a nih. Vawisunin hi thu le inzawm hin ringtuhai ei ngirhmun ding le ei chanvo dinghai hril nuom chu um. Amiruokchu hmabak ei subject ding ang ngai inla. A uiresantu taphawthai che chu nangin i sukbohmang ta. Anni hrietsingna khawm chu a um naw ding a nih. Chuleiin chun Lalpa, kei ta ding chun Pathien hnai a ṭha a nih. Ka ta ding chun Pathien hnai a ṭha a nih. Ama chu ka nuhmimna dingin ka hmang a. I sinthaw po po thu ka hril theina dingin. A thungkharna chun thil dang po po nekin khawvel hausakna, khawvel ropuina, thuneina, hming inthangna, thilthawtheina po po nekin Lal Isu chu ka thlang lem a nih. Ka ta dingin Pathien hnai chu a ṭha a nih. Ama chu ka nuhmimna a nih. Lungril taka insira, sima, Krista inthawina, Kalvari inthawina ringa, Lalpa Pathien kuoma thlu luthai chu Lalpain ropuina khin a lawm lut ding a ni si a. Chuleiin chun aw Isu Krista thisen hlu tak ringa Pathien hnai hi ka ta dingin a ṭha tak a nih. Chu chu ka ta dingin damna a nih. Chu Pathien hnaituhai chu chatuon rama an lut ding a nih. Chuleiin chun ka ta dingin Pathien hnai a ṭha a nih. Sam ziektuin a lo ti a nih. Vawisunin unau dittak el hai, nang le kei hi laia mi tling lo le thlak lo tak tak hai, ei hla saktuhaiin an sak ang khan, ringna ka lei chawina kawnga harsatna dam ei tuok hlak. Thlaksamna leia mitthli a sur chang khawm a um hlak. Sung insama ei um chang khawm a um hlak. Mi silfen tluk zo lova rawngbawlna ei suok chang khawm a um hlak. Nisienlakhawm unau dittak el hai, chuong ang ngirhmuna chun ei chau el ding a ni nawh. Lalpain ropuina khin a mi la lawm lut ding a nih. Khawvel thilhai chu Lalpain a la sukbohmang ding a nih ti ei hriet a. Hun la hung tlung ding, ei la chang ding le ei la hmu ding Krista Isua ei hriet chieng thar pha chun, chu ei retheina le ei thlaksamna hmuna chun khawvel hausakna hnungsawna, van hausakna ei intemna hmuna a lo inchang hlak a nih. Chu dingin Lalpain mi tling lo le mi fel lohai, a naupa Isu Krista a mi thlanghai ni tiin hre thar zing ei tiu khai. Pathienin a thu ei chan senga thar mal mi sawm pek raw se.